Hung lut no khat vei. Min het lam ko dan. Mi ko dan nong hi. Na kil hil jing a, iti a, iti ni ko ko jing ha. Na min chu la, na min tah ja kha pia kan ko dong. Min lungset tah nan kiko a. Lungset tah ni ko le pi kihou tah he de. Pi thua ni ko jong. Ni kichen han jong so ta, houbung a kila lut na leave letter chu si dang ka ti chu la. Ka het ta he, ning ko ten phalsa lou han, phalsa han lou to. Leave letter ji jong ka si um chu. Ning ko ti jong chu tuni hung de tiu lo. Lekha chu galat tang a, ji phot phot le hen, nilhah le kipe po po le, houbung ho, ipi ahin gel diu in ti chu ne, nanu le pa hung ho le, ho thei dan dan kihou ta ta. Cheo lekha galat. Ji ta. Ji tang o. Jin ken sei nge, ka handwriting bet thei lou to. Ka sei ta. To the chairman of secretary of the houbung. Ban chu space in chalang subject ngaidam thumna. The forgiveness of the leave letter. Chairman Pu. Ka ji kin lang. I beg you to stay. Ban le. That please. Take me to. Ka bu se vei to. That please, bana chu ta. Please take me inside. The members of the Tam. The members of the ban chu pi the padi o. Ngai on gel. Of the houbung ga jo. English na thim ke. So that I can stay peacefully. Your happiness is my happiness. Ka ji na. Ji chai ta. Name. Ya jin nang Mister Jakhapi le sing ke chai. Cha chai na man ni. Ka jing lo. Khavein sim thang yo. Sim ta, sim ta. To the chairman and secretary of the houbung. Na. Subject ngaidam thumna. The forgiveness of the leave letter. Na. Ini. Chairman Pu, I beg you to state that please take me inside the member of the houbung so that I can stay peacefully. Peacefully. Your happiness is my happiness. Name, Mister Jakhapi. Adi, adi ta chu. Chi houbung pastor ba kapi pe pe lou dong na. Kapi thei chu. Ni thal ne kate hong kile kiboi chang chung kit dia na. Kapi thei chu. Ni na ba anta. Hong to. Bithu ta. Tu ong hi e, pi na bol ham ti kong he sa, kong he nom he. Ma ka bol di on hi e. Thil lekha kana ji hon. Houbung. Na loinu, nu le pa ho hung va lo hang cheng ni ha ke ho va. Nang ti chu kai khen te te ti chu la chu tong ka lungdong a kong he sa hon chu. As, houbung ho a ding lekha jong kiji chai pan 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 na. Pi pi le ki submit phot phot le na, houbung ho koma. Submit lang loinu nu le pa chun vang ipi an gel na vang ke vang ka he hin nang ni vang chu kai khen te te de gu han hi a. Yulin ha le ke ho le hen na. Um lou ha. Ko me, hung lu, hung lu, koi, koi ni ham. Hung lu ve, langa, ko me. Pastor pu nom lou ham, ti pi na bol ha. Nani ni ona. Bible a thuchang hoi ngi ka sa thei tin solfa kana tu la kana si mi cho to no to no. To ni ngi na. To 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 no to no. Ja khapi chu nei lou nang hi. Kahi. Na ama hi na ji thah nu na. Na ji thah nu hilou, na ji nu na. Ka ji thah nu hilou pi. Chebou se na nei hilou. Oh. Ipi ngaito a nung ni ta boi. Pastor bu kichen ho nang sot ta, houbung a kilalutna lekha thah a kong hon chu. Oh, icha lekha chu. Icha boi. Chi ha. To the chairman and secretary of the Houbung. Subject ngaidam thumna, the forgiveness of the leave letter. Chairman Pu, I beg you to state that please take me inside the member of the Houbung so that I can stay peacefully. Your happiness is my happiness. Name, Jakhapi. Oh, yeah. Lekha them le lekha them na kichen hon chu apha e. Hiti leave letter ho jong hi sappao a hoi tah tah ji ji diu e. Chi, houbung lamkai ho teng kigel khom in tin na. Lai chi lalutna kin chu kikhop phat le inei diu he o. Kipa um e le, upa pu, gache hon nge keini o. He, he, damsel in che hon in. He, ha, pa um e, pa um e. He ha, mi le sa hung suboi cheng hon in. Ha, la khat kisem chai doh in kiti chu. Kisa thim thim di. Ka Bible chang chu lai ta. Egypt gam a kona ahung kitoldoh. Mi do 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 fa fa re re mi mi do do do. Lha le khang lai te kisa sa lou le chila vang. Chai di jeng. Song le. Ha? Thi them janai chu, anung thu cha boi ten he tiu na. Boi cha sun. Ka he, kei suna, suna chu nung lou kha nei suna. Ha kiboi chang va, alona ji helou pha va, nilhah le kimuto ding kiu chu la. Anu le pa hung mo che, anu le pa. Hung e, anu le pa pha sa he. Jakhapi o, amei kha ta hung e. Tule tun na lha vang chu. Hin kai khen tei tei lou pha di ya na, na ti lou ha. Cho, eiho dia chance mi cho na. Che te la, eiho lungtup khat che mo so thei ya na. Tuni lha chu amaho kom jeng chi da tan tin na. Ipi pi la kikhen ding ham ta na, suboi ngai amaho chu. Kichi kile Jakhapi vo lo tete ding ham kin di ha, chi da chu pha he. Chi da ta ta han tuni lha chu. Mi nom lou ha. Nom lou ha. I tiong. Kom ve, kom ve, hung lut no, hung lut no. Na nom lou ham kita min ho va mo ham. To, to. Kithum ta. Kithum len ti ha bai. Suna, Thethem nu le pa ni bolna chu ka lungoi ha ka hung kit cho bai nang koma. As ti chu chu lamkai lang ho, haosa ho, houbung ho khon a piu lang seikhom ne, nga tiu a cha be chu kijao kit na lou dia seikhom kit tho tho diu chu. Te, te bai. Ka khop mong mong te. Mi nom lou ham o. Kom ve, kom ve, hung to, secretary pu. To, to. To. Tong, tong. Houbung pastor pa chun nang teni chu keu khom ti ti chu tutua hung kou so chu. Thethem nu le pa jao a, secretary pu. Jao hile kilom na chu. Tiang le, tiang le bai, ka nu le ka pa la, kikai doh jou pon tin, nang be hung o, ka cheu tin na. Nge, cheu te, cheu te. Ale, Thethem nu le pa, suna i kheu nau chu, na dei be hon lou a, le ipi ngaito a, hung khulai leng nei hon a. Sung thu a hung khulai leng ka, ajeh chu, ka dei lou hi. Suna i kihou nau, nidang a i kihou nau ho chu, ka gel a hile. Ka jin, ka chanu hi, tua ji nei ding ka phal lou, chutiang le, tua a kichenpi pa ka dei lou hi, chuchung thu a hi ken ka dei poi, khen di hi ta hung ka hi hon e. Tong ka dei mong mong lou, pastor pa ka dei nai sai lou. Ka chanu jong chapang vai. Dei lou, dei hon lou, keini nupa dei hon lou. Chu chu hi thei pon te ho, hung jong sei ngai poi. Khungai hon, khungai hon. Lai chi ken, hoi, suna hoina jong chu, ka changseh a bol ding chu ahi thei lou jeh chu na. Cha chu ka hin khungai a, houbung lamkai ho sese toh, haosa ka hin kou khom a, tun lha lai a hi kihou ding ka tin nangni hon hung hon le. Apha lheh jeng in lai chu tuni lha isei khom diu ahi a. Hung tou vo, hung tou vo, haosapu nahung ta, my lord, hung tou vo, lai a. Haosapi nahung la, hung tou vo. Lai chun Jakhapi te tou in lang. Chilang a chun, Khoitum kang ho lai chu tou vo. Nge, nge. Ale, jan jong sot tan. Na kipan tau hite na. Yes, pan tau hite. Pau min, tuni lha. Lai a na in kikou khom lou nau chu ahi ahile. Suna, houin a ina seiboi u. Jakhapi toh Thithem, ana kichenna hon a, akithumna hon lekha chu sanpeh dem, sanpeh lou dem ti chu ahin, anu le apa in complain ahung bol hon a, ahile. Houbung lamkai ho seh seh in akisei thei lou jeh a chu, Haosapi le Haosapu, my lord teni nupa ahin, ajipa Jakhapi ahin, nabon uva nahin kikou uva, tun lha a hiche lai mun a hi, isei khom diu ahin tin, ipi pi le, aban a hin. Haosapu in, aban hin la in tin, aban ban a ina chal diu hinte. Le, Jakhapi nang ibola tuni lha hi nanu le napa napui lou ham, amasapen in tin sei le phante. Kei jong kanu le kapa jong alung oi hin, kei jong kalung oi beh hin, hinla hung lou ding kati le nopmo kasah jeh in kei jong thangtom tah a kahung e. Kajinu chungthu nahon nasei sei jeng vang hi kei jong kalung oi beh hin. Ale, cha in hom tau boinu, cha chu in hom vo, lai houbung lamkai ho hin, haosapu teni hin, cha in hom peh vo khatvei, cha ga don uvinge. Kilau no, my lord, kilau no, don no. Chasan cha jong le chabung don in don mai u te. Chanu fel ta ni in, upa pu, na vang apha e. Soi, Pathen jal le bou ne. Ale, Jakhapi nu le pa hung hi jong le, tuni lha hi aloipa toh hung hon in, program chu na pan tauve tin, ipi jong le, Thithem nu le pa jong le, lunggel hon mipi lah khat ding hi, hung hon na kiphan te. Sei nge. Jakhapi nangin iti dan a, nanu napa napui lou ham, tuni lha. Chuteng le, ita kachanu napui lou ham. Kicheng thei di di hon hi ve ta, kicheng thei di di hon hi ve ta. Tuni lha kachanu jong kipui ding, chuteng le, kachanu toh jong nangho kikah a hi, thutheng ding, kaikhen ding tia hung kahi ve. Haosa hon jong hiche thu hi, sei uvin lang, sei u hitin. Kachanu vang, kachanu toh hin vang, Jakhapi vang, kicheng thei ponte. Kanop mong mong lou hi. Kei jong kadei lou, kadei lou. Tuni lha hi kachanu kakipui ding tai. Ale, Thithem pa in alung oi louna thu asei tan. Ipi hile, Jakhapi nangin, nalunggel ipi ham sei le jing phante. Kapi le kapu, ni, tuni lha, hiche pending hin pe hon vang hi. Kei ding anom pon, chule katha hung aseng a ding, haosa ho anga chin ahin sei ni. Lungset tah in chuvang hi, pending vang nei got hon da le chun. Tia kahin tep hon hi. Haosa upa in, nahon ipi, keihon ipi sei jong lang un, nangho in khodan ipi nanei uvem? Nangho khodan dungjui a chun ima jouse tan lha uvin lang, nei bolpeh tauvin. Chikal val in keihon ipi sei jong lang kasei lhah thei diu umpoi, hijeh chun haosa upa dan dungjui in ima jouse bol tauvin. Nge, apha e. Ken sei nge. Khodan dungjui a chu kum 18 noiya kona hi mi hi jinei kichen ti ho hi phal ahi naipon, hiche ho hi akoi koi non het diu ahin. Ipi pi le tua chu case hi lamkai ho khut a nahin pehdoh ahi tah le, haosapu my lord ahin, secretary pa ahin, lamkai ho sese chu khatvei a choma kihou u hitin, hiche phat le chun dan chu, thu chu ana tan lhau hite. Ngo, my lord, nang ga kihou ta diu te khatvei. Ngo, secretary pu. Tun secretary pu, dan ho chu khatvei hin sim lhan lang, aban le case chu panlhahna nanei tau hite. Houbung dan 15 na chun, kum 18 na pat noi langa kicheng chu, anu le apa nopton louva ahile suhkhen ding ahi. Chun, khodan le haosa dan tamtah um jongle chuchu tun lha a ihoulimna ding ahi. Ale, houbung dan chu secretary pan sim lha tan, ti dungjui a chu tun lha ti diu ahin. Jalkhopi jong nommo nasah lou ding, Boithem chu tun lha pat na hi, nang khut na um talouva, anu le pa khut na nana pedoh dinga, Jalkhopi koma kahin sei hin tin. Tele Boithem nu le pan jong, kachanu hi, nati hon a naphun phun hon na chu tun lha in, nangni jong, Jalkhopi koma nachanu hon Boithem chu nana kipui thei kit hon tai ti chu nangni het dinga kahin sei ahi. Bai, nia hi, dan dungjui a tan ni hin, nia ngai poi. Ban ban nang lai, nang lai kibat poi. Nia hi. Ale, tua hi case ichai tauvin, kinoptona soi kai diu hin. Tua hi Boithem nu le pa hin, Jalkhopi ahin. Tua hi nakinoptona soi nahung kai diu hi. Pu Min, nang soi hi aban ban in hung kai jeng vo. Pastor pu ngo le, hetbit na nang sul ka kai te. Ale, ale. Secretary pu nang kai o le, dang a fan choi nang. Keima Haosapu Mailon in episode 4 le tulha case chu hichan in khumkhana kanei tan. Jing nilhah pat a khu episode 5 hung kithah pat kit ding ahi jeh in, mipi ho nabonchauvin like, subscribe and share in nabolpeh uvin. Kichai nailou, kichai nailou, nungai vo, nungai vo. Anunga nu toh golhang pa kivat nalai hei. Window a kon ka dadoh in, mol le lhang ho ka ve le, en ka den, ka den, ka silung ahel e. Nang ngainan kama ve. Chung toni sa noiya. Ulsa lo.